Cu an luat lai zan ah Lanhtak puai tuufa nan thah dingmi cu tiah Moses sinah Pathian nih tlamtling tein a chim. A ruh pakhat hmanh nan khiak lai lo i sual zeihmanh a ngei lomi hma zeihmanh a ngei lomi a si lai i kum khat a tlingmi tuu a si lai i cucu nan thah lai i a thi kha kutka ah nan neh lai i zan mui lakah Pathian thinhunnak in vancungmi an rak i chawh tikah thisen ai neh lonak paohpaoh cu an thi dih lai i tu thisen ai nehnak paohpaoh cu thihnak in an luat lai tiah Pathian nih a ti. Kei nih ka van zoh dingmi cu hmelchunhnak ka zoh dingmi cu tu thisen kha a si lai. Voikhat cu khua pakhat ah thawngṭha ka chim i Sabbath kong ka chim i Sabbath cu Israel mi hna caah Pathian nih a pekmi si a thlam a si ti kha ka chim. Israel mi hi Sabbath ni ah an i din nain thlarau dinnak taktak an co lo i Sabbath i dinh ruangah thintawl ai din kho lo i Sabbath i dinh ruang men ah hakkauh ai din kho lo i ti kha ka chim i ka chimmi bia cu a ngaitu nih Sabbath pawl an ka chimh hna. Tutan kan speaker cu Sabbath pawl cu an ṭhuat cikcek hna ti phun khan va chim ciammam hna i Sabbath pawl an thinhang. Cutin cun man kan ti ti si. Ka bia zong cu va pek deng hna cu na theih lo. Ka chimmi cu Sabbath ah an i din nain Israel mi hi thintawi ai din lo ti chim si mu. Sabbath din ruangah hakkau ai din hlei lo ti chim si. Voksa ei lo ruangah lungthin a thiang hlei lo ti ka chimmi si. An va chim i an ti hang i nu pahnih le pa pakhat an ra i ka tlunnak pakhat an ka fuh. Sabbath nu pakhat na ka timi cu nangmah hi maw zei Pathian bia theih huaha loin a au cakhong ve mi cu na si. Au, au cakhong ti le khuaruahhar tuk le zeidah au cakhong cu si ka ti le zeihmanh theih ṭung lo aw thang taktak i au mi khi au cakhong kan ti ti. Si ko la te ti. Sabbath na kan soi kan soi hna lo ka nu an kan chim ko ti si. Ka nu kan soi hna lo ee ka chimmi cu Israel mi hi Sabbath ni ah an i din i Sabbath ni i din ruangah hakkau ai din lo tiah ka chimmi si. Sabbath ah an i din ruangah ziar ngei ai din hlei lo. Sabbath ni i din ruangah minung thin tawi ai din hlei lo tiah ka chimmi si. Jesuh i din tuah khin thin tawi ai din deuh tiah ka chimmi si ka ti. Cucu soi si ko te. Ah, nanmah kan ti mi na zong si lo Israel mi cu Sabbath ai din ka hei ti kan cu. Kanmah na kan ti reng reng ti si. Thaizing thaizang lei ah rawl na kan hrawng lai ti. Lantak puai kan tuah rawl na kan hrawng lai le Sabbath kan upa pawl ka dam hna le nan i el lai. Lai mi cu Bible ca el kan huam nan i el lai ti. Ah ka nu Bible ca el ka huam lo ti. Lai mi cu Bible ca i el ah thin hat kan bang le ka huam lo. Huam lo nga lo. Sabbath kong na chim cang huam lo nga lo. Ah na kha pin ko. Na chim cang huam lo nga lo. Ka ma A timi te cu kan pa pawl ka dam hna lai ka ti lai. Ka timi te cu ka nu ka ti le hawi ti. A si ahcun Bible ca kan i el la le Bible ca ding tein ka chim lai i kei ka ruahnak ah ti ka tel lai lo ka ti. Kei ka ruahnak ah kei ka hmuh ning ah Bible ca nih a ti ti tiah kan ti lai i Bible ca ning tein kan chimh hna lai i minung holh ka hman lai i kan tei hna ahcun Sabbath in na chuak lai i keimah sinah na lut lai maw ka ti. Lut hlei hlah. A si le ka ti hong ka tei u law Sabbath ah ka lut na zum maw ka ti. Na lut ve hlei lai lo. Oh, kan i tei zong i kan luh hlei lo ding ahcun zeidah el cu ṭhahnem ka ti. Ka huam lo ka ti. A ngah lo ti ko. A mak ve bak. Rawl kan hrawng lai, na el bak lai ti si. Zei rawl dah kan ei lai ka ti le. Thaizing hi Lanhtak puai ni si. Cubak cun Lanhtak puai ni si ka ti. Aw si maw ka ti le. Lanhtak puai si le si lo zong cu ka thei lo ve cu ka ti le. Asinain teh Zentel uico pawl cu ti bak Zentel uico pawl cu an luatnak Lanhtak puai ni zong thei lo ti. Uico bak dah cun ko. A ce ka ti. Asinain teh Lanhtak puai hawng han ka sem sa lo tuk le Jesuh kan luatnak hi ai fiang tuk le Lanhtak puai nai ka ruah bal lo cu a ti. Mah cu bak ah chimmi te cun kha thaizing rak ra ko ne a ti le a ka ra ve te ko lai a ti le a kal pah i hlei an ṭum lai bak ah khin a bia peh le Jesuh zong nih bawi cabuai chung i an liammi rawl thil ṭawt cu uico zong nih ei ko ti ca rak ra ka rak ei te voi hnih bak uico rak ta chut ko a cu rumro cu ka ti ka minung si dah ka thin ka hang deng ka nu ka ti hawi ti cu tluk rumro i Bible ca na theih ka ah cun atu bak zong ah kai manh ka ti rak ra u Bible ca ka zoh lai ka ti rak ke bak ka a si le thai a si ahcun Bible ca nih a kan fial ning te ka tuah lai i Moses cu biakam hlun rian ṭuantu a si caah Moses nih tuah u a ti ning te kan tuah lai i Moses te hna tuah ning pakhat kan tuah lai a ti. Exodus kan lei nih ka kau i Lanhtak puai tuufa Lanhtak puai nan tuah tikah sal sual sal nan tannak in kum 400 sal nan tannak in Lanhtak puai hmangin Pathian nih an luatter hna caah sal nan tan philh lonak ah Lanhtak puai cu nan tuah lai i an luattertu hna Pathian philh lonak ah Lanhtak puai cu kum khat ah voi khat nan tuah lai i cu nan tuah tikah tu nan thah lai tiah a ti. Thaizang lei Lanhtak puai sa kha ei dingmi cu zeidah nan thah ka ti? Tu ma nan thah? Mihrut Laitlang ahcun khoika tu kha an lak lai? Oh, si maw ti? Pathian tham cu tu a um lo ahcun a theihthiam ve ko le chaw kan thah ti. Bible ca hi ka nu ka ti le Genesis in na thlam tiang hi ka rel i Lanhtak puai nan van tuah tikah tu a um lo ahcun chaw nan thah lai timi hi pakhat ka hmu lo ka ti. Pathian cu a ti ve ahcun a ti ning thengtheng timi si. Tu a um lo ahcun chaw nan thah lai ti bantuk Pathian si lo ka ti. Tu cu um lo hme cu a si ahcun ka ti. Tu cu a um lo caah Pathian nih hei thei thiam seh la ka ti. Lanhtak puai i tu nan thahmi cu kha pakhatnak zeihmanh hma a ngei lomi a si lai i kum khat a tlingmi si lai i a sa hi ka ti nan chum lai lo. A sa nan chum lai lo. A em bakin nan em lai i thil nu tel lomi changreu he nan ei lai tiah a ti. Tu a um lo caah caw cu kan hei nan hei thah na si kaw a sa cu a em in maw kan ei lai ka ti. Ah ka zoh e mihru caw pi te a sa cu kan em khawh lai. Oh ka ti. Ka nu a donghnak pakhat te ka thal lai ka ti. Pakhat te bak. Asiahcun Lanhtak puai tuufa cu a ruh pakhat hmanh nan khiak lai lo tiah a ti le. Thaizing i Lanhtak puai tuusa kan ei ding cu a ruh nan khiak maw ka ti. Zeitindah cawtum pakhat pi cu a ruh khiah lo cu sa kan ei kho lai ti. Mah cu bak cun ka lehmi cu ka nu kai lawm ka ti. Israel mi hna kum 400 sal an tannak in an luatnak ca an thahmi tuufa cu a ruh khiah a siang lo. Cucu Israel mi hna luatnak a si. Kannih sual sal kan tannak in kan luatnak Pathian Fapa Jesuh Khrih kan lanhtak puai tuufano cu vailamtahnak cungah Pathian nih a ruh khiah a siang lo. Pathian min thangṭhat siseh. A ke lei kam i an khenh chihmi pa a ngal ruh kiak lak in an den. A vorhlei kam i an khenh chihmi pa a ngal ruh kiak lak in an den. Jesuh ngal ruh kan deng ve lai an ti i a rak thih manh cang caah a ngal ruh cu an deng lo tiah Johan dal he kuan a kan hmuh. Zeicahtiah Lanhtak puai tuufa cu a ruh pakhat hmanh Khiah a si lai lo timi cathiang kha a tlinnak hnga caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Moses cu Israel mi caah zumh awk tlak tein puan biakinn thlam ah rian a ṭuan bantukin kannih Pathian biakinn kan si khawh nakhnga kan ca i zungzal rian a ṭuantu Jesuh Khrih cu Moses nakin a ngan deuh ee. Pathian min thangṭhat siseh. A Moses lawng theih i Moses nih a chim taktakmi Jesuh an theih lomi kha Jesuh nih Israel mi a mawhchiat hnanak a si. Johan dal nganak ah Moses kha rak zum taktak u law keimah zong nan ka zumh ko lai. Zeicahtiah Moses nih hin keimah kong pei a rak chim cu. Pathian nih thangṭhat siseh.